皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Sean, do you want to share the story you told me? Yeah, so in the last episode, we kind of made fun at the fact that I kept saying sawatte instead of suwatte, like touch me, instead of sit down. And yeah, yesterday I had a similar mistake, but I don't think this was my fault. What do you think? I told you, right? Do you think it's my fault? Not yours. No, okay. Better than 座る触る。Oh, it's better than that. Yeah. So when I went to this Korean restaurant, for people who follow me on Instagram, you probably know that I love Yamyong chicken. So I'm always searching for the best Yamyong chicken in Osaka. And I found this restaurant and they did Yamyong chicken in different portions. So a 5 set, 10 set, 15 set, a 20 set. So I thought, okay, I'll get 10 pieces. And I know in Japanese you have different counters for different objects, and I thought, okay, what's the counter for pieces of chicken? Must be ko, right? 1個、2個、3個, that kind of thing. So I picked up the menu and I looked at it and I was like, okay, 10 pieces. So I was like, すいません、お持ち帰りでYamyong chicken 10個お願いします. And she's like, はい、かしこまりました. And she put the order through. And the price was a little bit more expensive than usual. It was like an extra 300 yen. I didn't think it was that unusual. And I sat down and waiting for my order. And then I looked at the receipt and she'd given me 15 pieces. And I thought, why did she give me 15 pieces when I asked for 10 pieces? And I realized, I think it might have been to do with my intonation. Mm-hmm. She must have thought that I said 15. Mm-hmm. お願いします. When I said 10個. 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 Maybe you firstly said 10個. You said that, so, right? Yeah. So I went up and then down, I think. Yeah. 10個. Like that. And then you told me that that's more kind of Tokyo intonation? Yeah. Right. 10個. So how would you say it? ヤムニョンチキン10個ください。10個。10個ください. So the ください goes down. そうそう。Yeah, 10個ください. Up and then down. Yeah, in Tokyo, ヤムニョンチキン10個くださいってOh, 感じ。two ups. そうそう、10個。ヤムニョンチキン10個ください。大阪弁、ヤムニョンチキン10個ください。早っ。速さは、もう一回いくよ。ヤムニョムチキン。Yeah. ヤムニョム。ヤムニョム。Yeah, 合ってる。合ってる？ Yeah. ヤムニョム。Yeah. ヤムニョムっていうちょっとそこで引っかかったんやけど、ヤムニョムね。Yeah. まず東京弁。ヤムニョムチキン10個ください。Okay, so you got up and down. 大阪弁。ヤムニョムチキン、ゆっくりいくな。ヤムニョムチキン10個ください。10個ください。10個ください。そう。It's important, right? Intonation, yeah. So, which do you prefer? Obviously, 関西弁. 大阪? Sorry. Okay, then go for it. ヤムニョンチキン10個ください。いけるいける。 Yeah, それで OK です。合格でございます。はい。皆さん、またショーンの劇場が始まっておりましたね。He started his play. まだ劇始まりましたけれども、オープニングトーク、まず英語をたくさん聞いていただきました。counter っていうね、単語、これもスペリング、台本なし英会話レッスン専用アカウントに載せておきますけれども、数を数える、その1個とか1はとか、何個のその、数え方っていう基準の表し方ですよね、counter。今日来た時にソータヤムニョムチキンのカウンターって何って言われたんです。僕いきなりヤムニョムチキンのカウンターどういうこと？僕は堤防のカウンターかと最初思ってヤムニョムチキンのカウンターがあるのと思ったんですけど、話聞いてたら、何個って言うかとか、聞かれたから最初1枚とか1はとかなんか引っ掛けあるんかなと思ったけど1個って言うよねって話になってたんですよ。結論から言うとショーンがねその数を10個言うたのに15個来たっていうエピソードがあって、で、なんでなんだろうっていう話をしてたら、これ関西弁東京弁から来てるよと、おそらく標準、僕は標準語とは言いませんので東京弁は10個って言いますよね。10個ヤムニョムチキン10個ください。10個でも大阪弁は10個って言うんですよね。10個なのでショーンは最初に聞いた時は10個くださいって言ったのになんか15個来たって言ってたんですけど、多分10個っていうのは大阪弁で言う15っていう、どうでもいいですね皆さん、すみません、どうでもいいかもしれませんがっていうミスがね、ミスじゃないな、店員さん側のその店員さんとショーンのこう行き違いがあってヤムニョムチキンを15個食べたっていう
お話があったので、前回のエピソードでね、日本語のショーンが座る触るを間違えるっていうね新婚ご挨拶の疑似体験がありましたので、そこからちょっとシェアさせていただきました。すいません、皆さんこれ楽しんでいただけましたか？ Did you enjoy the story? でも counter という単語をね、覚えていただければなと思います。こういうエピソードはショーンはね、よくインスタグラムに載せてるんですよね。インスタグラムストーリーによーヤムニャムチキン、もうショーンイコールヤムニャムチキンみたいな感じでもうヤムニャムチキンばっかり出てくるっていう感じなので、ぜひショーン・ブラッドリー数字で調べていただいて見ていただいて僕も英語のソータで検索していただくとインスタグラム出てきますので、ぜひチェックしてみてください。 YouTube 今週はですね、BTS の新曲 Permission to Dance の、発音解説。なんで笑ってんの？Permission to dance. そうね。ヤムニョムチキン好きなんやろ？コリアンそんな風に。Yes, yeah, that's fine. そう、ヤムニョムチキンと BTS なんかすごい運命な感じがしましたけれども、Permission to dance を解説しますので、ぜひYouTube 英語の外聞きに来てください。では、Are you ready? Yes. ソータとショーンの台本なし英会話レッスン Episode 179. Alright, what is the topic for episode 179, Sean? The topic for today is anniversaries. はい、今回のお題は記念日イギリス vs 日本です。So, why did we choose this topic? Because today is my 1 year anniversary with 台本なし。おめでとう、ヤムニャムチキンあげる、ヤムニャムチキンあげる。Nice, おめでとうございます。Yeah, 1 year. 1 year. Time flies, right? How was that? Crazy. Oh, crazy. Yeah, crazy. I think we've had a lot of ups and downs because of the coronavirus, right? Yeah. It's been really tough. I think I probably joined this podcast at the worst possible time because we've had to like negotiate how we're going to record, where we're going to record, holidays, like extra recordings, and yeah, it's been kind of crazy, right? Yeah, but hopefully from now it will get better. Yeah, not hopefully, for sure. For sure. Yeah, it'll get back to normal, maybe. Maybe. Not maybe. I don't want to say that. No. Absolutely. Absolutely. For sure. はい。実はですね、ショーンが台本なし英会話レッスンに加わってくれてから約1年が経ちました。おめでとう。皆さんもヤムニャムチキンも大量に送りつけてあげてください。もういっぱい送る、もうヤムニャムチキン15個送ってあげていただければと思うんですけれども、そうですね、どうだったって今聞いてたんですけど、コロナのね、影響がすごいありましたので、こう、大変だったなと。It's been tough. タフって意外とこう、パッと言葉でね、語彙にないと使えない言葉だと思いますので、大変だったっていう時は It's been tough. この1年間とか、ここまでずっと大変だったっていうお話ですね。で、ups and downs すごいアップとダウンがあったと。僕的にそんなアップダウンあったようには感じてなかったんですけど、基本的には ups downs はすごいあったと。なんでかっていうと、このレコーディングどこでするかとかね。で、ね、なかなかこう外出もできない。何かを載せるってなっても気をつけないといけないとかね。そういうものがあったので、大変だったっていう。またネガティブシンカー出たよ。You were a negative thinker. ちょっと待って、今、ポジティブなお話全然聞けてないと思ったんやけど、そう。You should focus on your bright side as well. So, what's that one? Well, I think part of the reason why it was so tough as well was because I don't think I fully understood what I was getting myself into. When Nate messaged me and said, "Oh, hey Sean, do you want to take over this podcast that I do with my friend Sota?" I was like, "Oh, okay, yeah, sure, I can do a podcast. Yeah, no worries," kind of thing. And yeah, I didn't realize how popular the podcast actually was. So when I agreed to it, I don't think I fully understood how much I was taking on. I thought it was going to be, yeah, just hang out maybe once a week, just record something, and then that's it kind of thing. But it's a lot more pressure and a lot stricter than that, I think. Yeah. Like you have a specific schedule that you want, schedule that you stick to, right? And you said right at the start, you know, we've got listeners that listen every week, so we have to upload an episode on this day. We have to upload an episode on this day, this week. And then I started to realize,
maybe this isn't just a kind of fun chatty kind of casual style. This is like a proper thing. Which, again, like you said, looking at the positive side of it, trying to think of the positive aspects of it, I would say having a schedule or a schedule is a positive way of looking at it, because it kind of maps out your month or your year or whatever, so that you have a steady kind of pattern of things to do. So for me now, I'm always like, okay, Wednesdays is recording the podcast, or maybe sometimes recording YouTube too, right? So I know that every Wednesday we're going to be doing that. That's good for me, I think. I think if I don't have that set plan, then I get lazy and I think, it's fine, I'll do it tomorrow kind of attitude. So yeah, it's been good for me, I think. And also, of course, you got a lot of, for example, responsibility or a lot of things. But in return, you also got fans. Yes. That's also one of the positive aspects, I think. Yeah, absolutely. Meeting so many interesting people. And like when I started the podcast, I think I had about 600 followers on Instagram. And now, let me just quickly check, because I know that I beat Nate. Sorry, Nate. Now I have 3,441 followers. I mean, obviously, you've got a lot more, but... let's focus on yours. But for me, like, when I try to imagine that number of people, like, my brain can't imagine it. Like, if you think about it literally, okay, if you imagine 10 people in a room, wow, that's pretty packed. Then you imagine 100 people in a room. Oh, wow, okay, that's a big audience, right? Then imagine 1,000 people. That's huge, right? And then you imagine 3,000 people. So that having that many followers on Instagram has kind of blown my mind, but it's great. And in your case, suddenly you got, that number of followers. Yeah, it was like over 6 months or something. Just so sometimes maybe you couldn't, catch up with the change. Yeah, it was a sudden change. It was, it was a lot to take in. Yeah, and the responsibility too, because if you scroll through my Instagram all the way back to the start, you'll see pictures of me just like hanging out with my friends and doing like dumb things or whatever. But last year, I think I realized, actually, now I have an audience, essentially, that I'm representing this podcast as well. I thought, okay, well, I have to think more responsible. I have to be more responsible about what I post on there. I can't just post anything. Like, I still post stupid stuff like doing dances or whatever. But I do keep that in mind, that I'm still representing the podcast as well as my own image as well. So I have to be careful about that. 一旦ここまで訳しましょうかね。 Sorry, that was a lot. Oh, no, it's okay. そう、アニバーサリーのその違いっていうものは、どこかでうまく織り交ぜていけたらなと思ってるんですけれども、今回このエピソードを決めたのが、ショーンがジョインして約1年ほど経ちまして、すごくやっぱりこういう活動って大変なこともたくさんあるのも僕もすごくわかるので、皆さんからショーン1年お疲れ様とか何かそういうものがショーンにとってあったりするとモチベーションにつながったりもするのかなと思ったので、今のタイミングでこれを選んだんですね。なので最初はこのお話を聞いていただければと思うんですが、まずはステディプラン、ごめんなさい、間違えた。ステディパターン。なんかね、最近ブリティッシュのアクセントとさ、アメリカのが混ざってきて、なんか頭こんがらがってくんねんけど、steady pattern。そう。でも、steady pattern。パターンね、steady pattern。そう、なんかごちゃごちゃなってくんねんけど、まず steady っていうのは、その、一定の安定したっていう、pattern っていうのは、その服の柄とかでも使えますけれども、スケジュールのワンパターン化、例えば僕たちは毎週水曜日に収録をしてるんですけど、ショーンはそれがあることによって自分のモチベーションであったりとか、私生活っていうのが整ってる。それが bright side。Oh, sorry, just one extra point. I noticed like a lot of my students, they always say patan because of the Japanese pronunciation. Like it goes up in the middle, patan, pattern, down, yeah, 確かに up and then down. Yeah. はい、よくショーの生徒さんがパターンって言っちゃうらしいんですけれども、日本語だとパターンですからね。でもパターン、
頭に入るので注意してくださいね。皆さんも一緒に言ってみましょう。せーの、pattern。せーの、ヤムニャムチキン。はい。っていう感じでやっていただければなと。今日のキーワードはヤムニャムチキン。なので、こういうパターンを間の中にね、挟んでいけたらなと思うんですけれども、何の話してた？ヤムニャムチキンの話してた？何の話してた？ Where were we? Then we talked about responsibilities. で、bright side. Oh, the bright side, yeah. そう、can you spelled it? Bright side, yeah. I'll put that in bright side. そう、いいところと。なので、ショーンはね、結構ネガティブパーソンなので、この1年ずっとね、皆さん聞いていただけてると分かっていただけると思うんですけど、一緒に仕事してても何してても結構ね、同じことがあってもネガティブな方に目が行きがちなので、お水が例えば3割分残ってたとしたら、3割しかないやんっていう。そう、3割あるやん。とかでも7割飲めたやんっていう風な思考に行くまでちょっと難しい時があって、今回もいきなりどうだったっていう質問に対して、いや大変だった It's been tough crazy から始まったね、あの時はね、確かにね、yeah. そうで、なんでかっていうとネイトから take over、 これは引き継ぐっていう意味ですね。いろいろ表現も覚えてくださいね。そうたっていう変な人がいるんだけどポッドキャストをやらないってテイクオーバーしないってネイトから言われたらしくて、オッケーポッドキャスト余裕のよっちゃんと思って、古いですね、余裕のよっちゃんと思ってほほほってやったら違うと、こんなになんかこの番組はすごいいろんな人が聞いてるものなんだっていうのをやってから気づいて、いろいろと大変なことがあったと。で、その中にresponsibility、責任感。特にね、僕が結構言う時もあるので、僕たちリスポンシブルでいないといけないからって、見られてるんだからっていうのは、僕人一倍SNS を配信する上で気をつけてるので、多分ショーンもそれを見てるとそうやらなきゃっていう。でも、僕とかだったらネイトもそうだけど、ちょっとずつlittle by little 変わっていった状況がショーンにとっては1年でゴーンって変わるってなると、今までやってたその写真の投稿とか、ね、そういうものが大きく変わってちょっと心がついていきにくい時もあったんだろうなと、そこに対して結構僕と話すこともあったりとか、ね、そこで大変に感じてる時もあったんだろうなと思うんですけど、でもブライトサイドに目を向けるならば、そういうことだけじゃなくて、やっぱりフォロワー数が増えるイコール責任感が増える、大変だけどそれだけ見てもらえる、ショーンを好きって言ってくれる人が増えてるっていうことやから、そこがねブライトサイドなんじゃないかっていうのが、ここまでのお話ですよね。そうなので大変だと思うんですけれども、yeah, that's your bright side. You got so many fans. So, yeah, looking at anniversaries from the perspective of Japan and like England, I think in England we often celebrate anniversaries for positive things, like if someone in England had a podcast, they'd say, yeah, it's been a year since I started the podcast, yay. But for like work, for example, like, oh, you've been at this job for 1 year, that's not really a thing. Oh, really? I think, yeah, like 1 year, I think after like maybe like 40 years or 50 years, wow, you've been at this company for 50 years, congratulations, that's a big anniversary celebration. How about in Japan? Do you get that kind of thing after you've been working at a company for 40 or 50 years? Do they have any kind of anniversary celebration among the coworkers? 40年働いてどうなんやろうな。Because I've met some Japanese people when I say, oh, how long have you worked at that company? And they say, oh, 55 years. I'm like, Jesus, 55 years at the same company. That's amazing. Like, good job. And they're just like,別に kind of. It's just like, it's nothing special to them. Is that how Japanese people view those kinds of long-term things at work for anniversaries? Let's put that aspect aside first, like just working for one company, right? It's becoming less, and then in the past, people had the kind of strict idea that they had to work for that company for over 50 years or something, like loyalty. Yeah, so maybe for older generation, it might be considered as a natural thing, like working at the same company. But now, people are becoming flexible, and then they try to change, places to places. So perhaps, nowadays it's not becoming so common to see those people who are working over 50 years as a kind of loyal and good
worker Right, or something. I've noticed that. Yeah, a lot of the people that I speak to, that they say, "Oh, I've been working at the same company for like 30 years or 40 years." It's usually the older generations. When I talk to like my younger students, they say, "Oh, yeah, I've got 3 jobs. I do this job, this job, this job." Wow, okay. I don't see those people kind of sticking with one thing for a long time. So yeah, maybe you're right. Maybe it's a generational difference, perhaps. But it's an amazing thing, to keep working of course, at the same company. But maybe, in the family, they should celebrate, maybe, I'm guessing. Okay. But not in a company. Not at the company. Or, if somebody notices, the person, the guy, or if somebody has been working that long, that happens. But, we don't have any... set goal or something. Set rule or something. Right. So it's down to the co-workers, I guess, and like private life if they decide to do that. But for example, in your school or like this, every year, like 1 year, 2 years, celebrate. No, that doesn't happen. No, not really. Oh, really? Yeah, not so common. In the UK. Probably probably not. Yeah, probably the same. Like at work, it's not that common, I think. Yeah, unless it's like a long time, like 10 years or something. But yeah, in my case, I tell my staff like, "Oh, you're working for 2 years, 3 years," and then if I had a chance to hang out, like, "Oh, let's have dinner or lunch or something." So maybe that depends on the place where... place of work and maybe the private life perhaps. Which do you prefer? Like celebrating every year? I think, like a yearly celebration is nice. It's like a birthday for your work, right? So that's quite nice. Yeah, but this time I forgot to tell you like, oh, congratulations on your first anniversary. And Sean told me it was a little bit of a gray area, wasn't it? Because I started working at One Way first for a few months, and then after about 2 or 3 months, then I started the podcast with you, right? So it was like, where was my 1 year anniversary? Was it 3 months ago or was it today? So I guess, now it's the anniversary of the podcast, not of One Way, right? Yeah, so next year, I'll, remember for sure. July... Well, around now, like July 20th, I think, 20th. ってことね。はい。まずでも, originally you started asking the question, like in Japan, every annual celebration is happening, but in the UK, it doesn't. Not so much, yeah. そうか。まずそこですね。結構日本は細かく1年記念、2年記念っていうのを、まず仕事に関してやってるイメージがあると。でも、イギリスではあまりそういうアニバーサリーっていうのは細かくしない、日本ほどはしないと。なので、例えば40年、50年働いてから、おめでとうとか、そういうなんか区切りがあったりするっていうお話がありましたね。で、でも、ショーンが例えば50年働いてるとかっていう人がいたときに、なんかそんなにスペシャルなように感じない。50年なんですであっさり終わっちゃうのはなんでなの？みんなお祝いしないの？っていう質問から始まってたんですけど、家族間とかではしてるかもしれないですよね。あとは、一緒に働いてる方が、もう50年ですよね、とかって気づいてるのか。でも50年ってすごいですね。僕、50年働いたことないし、周りにね、そういう50年働いてるっていう、またそういう経験をしたことがないので、どういう状況か一般的にはわからないんですけど、そんなになんでしょうね、50年記念日おめでとうみたいな横断幕してみたいなイメージはないので、その職場によるのかなとも思いますね。でも、基本的には毎年やってくれるっていう、こういう annual っていう言葉いいですね、annual。1年に1回のこういうアニバーサリーとかがあるっていうのはすごい嬉しいので、来年以降はもう毎年7月20日になったらヤムニョムチキンプレゼントいたしますね。Well, so then in the UK, like for example, 50 years anniversary, 50 year anniversary. 50 year anniversary. Anniversary, they celebrate. Yeah, I think like 50 years, 40 years, 30 years, it's quite a long time. I think even as far as 10 years, perhaps. With whom? With the company. Oh, with the company? Yeah. How? Like what?
like the co-workers would realize, oh, that person's been here for 10 years, let's do like a little something. Usually like people will kind of come together and put like £5 or something into a pot and like have a little collection maybe for someone to buy them something nice, like something work related, perhaps connected to their job that they can keep and remember their job life, perhaps. You know, like a nice pen or something with the company name or something on it. Yeah. いいですね。ごめんなさい。もしその日本でもやってるよっていうことがあれば、またコメントで教えていただきたいんですけど、ね、20年、30年、40年、誰々さん10年記念日だからとか50年記念日だからっていうその習慣って全部の会社に結構あるのかな、日本って。ちょっとそこわかんないんですけど、あんまりなんかイメージがない。なんだ、違う会社に行くとき、so transferring or quitting, they have the kind of farewell party or something. That's standard, I think. Yeah. See you later, good luck in your new job, kind of celebration. Yeah. でもなんか10年、20年っていうのをみんなにやってあげてるかっていうと、そこまでなんかない気がするから、いい習慣ですね。Good custom and good tradition ですね。I'd like to think so, yeah. So come together. こう例えば50年経ったら、みんなでこう集まり合って、お金をこう集め合ってとかっていうようなニュアンスのさっきの流れでは come together 出てましたが、15 year むせた、ヤムニャムチキン入った。ごめん、ヤムニャムチキン入ったわ。失礼、50 year anniversary おめでとうとかっていうふうになると、後ろに例えばね、5歳の男の子とかっていう時に 5-year-old boy みたいに、この場合 5 years とかつかずに形容詞っぽくそのイヤーで結んで形容詞として作って後ろの単語にくっつけていくので、この50周年記念とかっていう時も 50-year anniversary、ね、図ってつけがちなんですけど、つけずにこう一つの単語にするので、ここ注意していただければなと思います。まあそんな感じで、50周年おめでとうとかっていうのをイギリスではやると。Anything else like after you came to Japan, did you notice any anniversary stuff? Yeah, so in the last episode we talked about international relationships and international marriage. And one of the things that I noticed when I started dating Japanese girls, I know, again, I don't know if this is all Japanese girls or if this is just the Japanese girls that I dated, but they seem to be obsessed with counting like specific anniversaries, like 1 month anniversary, 3 month anniversary, 5 month anniversary. I'm like, that's not a thing. That's not a thing. Right? 1 year anniversary. Yeah, okay, let's go out. Let's have a nice meal. Let's go to Italian restaurant or something, right? But 1 month anniversary, 2 month anniversary, 3, that I'm sorry, but that's not a thing. That's not a thing. by Sean Bradley. By me, yeah. はい。まず That's not a thing、それはそれじゃないよっていう意味。つまり今日は3ヶ月記念日だね。ネクタイかわいい。なのはじゃあ買います。そう、今日は3ヶ月記念日。ネクタイかわいい。かわいい。ショーンがね、前のエピソード皆さん聞いてください。ショーンがね、こう、overly cute。かわいい、かわいい、かわいいっていう人は、なぜか知らないけど、こう、ちょっと、ね、ショーンとは合わないということだとね、今、真似をしてたんですけど、ショーン、3ヶ月記念日。かわいい、ショーン。メガネかわいい。マスクか、なんかすごい顔してる。かわいいっていうのが、ショーンはごめんなさい、ふざけすぎました。何してましたっけそうです。3ヶ月記念日ってなった時に、That's not a thing、そんなのそれじゃないよ。つまり、そんなの大したことないじゃん。本当にそういうことをすべき時っていうのは1年とかじゃんっていう、まあそういう時に使えるこの流れで覚えてもらって That's not a thing っていう、そうなので日本では結構細かく、特に例えば恋愛関係の中で、1ヶ月記念日、3ヶ月記念日っていう風にこう区切っていくと、で基本的にはそんな区切られてもなんかこうね、アニバーサリーって感じがしないっていう。The reason that sticks in my mind is because one of the Japanese girls that I dated, I woke up one morning and she didn't message me like online or anything. I thought, oh, that's unusual, you know. And I went and met her for some coffee and she just sat there the whole time, you know, arms crossed, like head down. Like I was like,
oh, she's pissed off at something. And so I just asked her, and I said, what's up? What's wrong? And she was like, you forgot. She's like, 忘れちゃったね. I was like, 何を? And she was like, this time, 6 months. 6 months anniversary. And I was like, what? What do you... 6 months? That's not a thing. And she was like really pissed off about that. So then I thought, oh, okay, maybe this is a Japanese thing. Like I have to keep track of half years now. So 6 months, 1 year, 1 year and 6 months, 2 years, 2 years and 6 months, 3 years. Yeah, every halfway point maybe. Is that not a thing? I don't know. Did you like explain to her like? Yeah, I just said to her. Difference? Yeah, I said like in England we don't usually celebrate that kind of thing. Like 6 months isn't considered an anniversary of anything really. What was she like? She still pissed off. Yeah, didn't change. Still pissed off. Yeah. そういうところよね。こうお互いのね理解っていうのが必要ですよ。国際恋愛がうまくいくためにはっていうところですけど、ねこう無意識に何かしちゃった時でも、まあそれは国際恋愛だけじゃないですけど、あそういう理由でこうやってたんだって理解しようとするねことってね関係性において大切だと思うんですけど、ショーンがなぜその区切られるのがこうまあ基本的にってなっちゃうのかっていうと。今までこうお付き合いした方がある日デート行ったら下向いてってすごい pissed off、これめちゃくちゃ怒ってる時に使える表現ですね。これも台本なし英会話レッスン専用アカウントインスタグラムに載せておきますね。 pissed off してるとで What's wrong? 何があったのとで半年記念日忘れたっていうふうに言ってたと、で、ショーンが半年なんて That's not a thing じゃんって言ったら、まあ、そこからまだ怒ってたと。でイギリスではそういうふうにしないからって言っても理解してもらえなかったと、まあ、そこからなんかこうちょっと嫌な思い出があると。でもさ半年ぐらいやったらええんちゃうかなって個人的に思うねんけど From my perspective 6 months is a thing. It is a thing. For me it's fine. Yeah. But it's not a thing. It's not a thing. So 1 year. Yeah. Because I compare it to like wedding anniversaries. You know, when people have been married, they don't say, oh, we've been married for 3 months. Oh, we've been married for 6 months. Is it? No. You have wedding anniversary 1 year, right? And then 2 years and so on. So, yeah. But perhaps not all of the girls, but maybe Japanese girl love to celebrate. Not every year, but, you know, short span. Yeah, I hope not. You hope not? Yeah, I hope that I hope that I'm wrong, and I hope this isn't like a Japanese thing that all Japanese girls celebrate not all 3 of months. them. Okay, good. But maybe they love to. Okay. すごいしんどそうな顔してるけれども。でも、I was guessing you love to do it. No, really? What? Anniversaries and things? Yeah, I don't mind as long as it's like an actual anniversary, like 1 year, 2 years, 5 years. No, like every month. I was guessing you love it. No. いいやん、言わせてあげて。Yeah, no. なんで Because over the year, you've already got other events too. You've got birthdays, you've got Valentine's Day, you know, all through the year. So you don't need 3-month anniversary, 6-month anniversary, and that kind of thing, right? なるほどね。Over the year. Over the year. Yeah. Over the year. Yeah. ちょっと待って、なんかぶっ飛んだ。暑ないこの部屋。It's still. It's a little bit, yeah. ちょっと暑いよな。Yeah, I'll put the aircon on 入れてくれる。ちょっと今一瞬ふわーってなってきた。そう、僕何の話してた？Over the year, we already have celebrations like そう birthday, Valentine's そうだ Day. そうだ So we don't need, you know, 1-month anniversary, 2-month anniversary, 3-month anniversary. 1年かけてこうバレンタインとか誕生日とかあるやんって、その時にヤムニャムチキン食べたらええやんっていう話をショーンはしてたので、そんなに3ヶ月1ヶ月とかってなんで区切るのって、僕はなんかショーンそういうの好きそうだなと思ってたんで、細かいの好きじゃん、そういうなんかちっちゃいイベントとか、好きやから好きなんかなと思ってたけど、1年ぐらいがいいと。僕は別に1ヶ月、仮に1ヶ月とか言われてもむしろなんか嬉しいかもって思うぐらい、別にそんなに、でもそれで怒るとかやったら、忘れてたら怒るとかってちょっとしんどいけど、じゃあさ without being pissed off like just saying oh 1 month anniversary. Sure, okay, yeah. Again, that doesn't mean anything, does it? You know, it's like, oh, it's our 1-month anniversary. Oh, okay. Then, you know, if she's fine, that should be fine.
Yeah, sure, why not? それぐらいだったら OK だ But ね。 making a big deal out of it, like, oh, you forgot the 2-month anniversary, how dare you? Oh, okay, fine. そうやな、そうなるとちょっとしんどいってことですね。なので、Do you think, it applies to all foreign guys? Yes. あ、そっか。皆さん、ね、外国人の方とお付き合いするときは、これはちょっと、結構一般的に外国人の中ではこれ鬱陶しいってなっちゃうらしいので注意してくださいね。じゃあもう逆に、そうやな、もう毎日やれば、every day したったらええんちゃう。もう日本の、これが Japanese tradition ですって言いながら、今日は、2 days anniversary, 3 days anniversary すごい顔してるけれども。I'd move back to England. そんなに嫌なのね。なので、それが一つこのアニバーサリーの違いっていう。Anything else? Did you notice any differences? I guess so, but in part 2, we're going to talk about maybe those more in-depth elements about how the cultural differences between celebrating anniversaries, I think, with those two. So, but in part 2, we'll focus on like our personal stuff too. right. Yeah, so I got some stories to share there. So, Okay. Yeah. Yeah. Then, そっか、アニバーサリー。他なんかあるかな？ウェディング。Then, what is the, common anniversary in the UK? People often do. Work, wedding, relationships. That's about it, I guess. そっか。 Those are the big ones, yeah, big anniversaries, right? Same in Japan, right? そうやな。それにアニバーサリーに関しては同じですね。そのよくやること。 Have we covered everything? We talked about weddings, we talked about relationships, talked about work. Yeah. そうやね。はい。なので皆さん、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？結構あっさりっていう感じだったんですけれども。I'm going to put the aircon on. エアコン入れてきてくれる。どうぞどうぞ。I'll be talking. 一人で話しておくんで。ヤムニャムチキンについて語りたいなと思うんですけど、今ショーンがですね、ちょっと席を退出しまして、ちょっとそれはふざけるのやめましょう。そうですね、今日はまずはこのパート1でですね、いろんなアニバーサリー、日本と欧米の違いについてお話ししました。特にね、そのデートとかでアニバーサリー、そのデートっていうのは付き合う、めっちゃ涼しい。やっぱ暑かったよな。It was so hot. Just coming in from outside, I was like, Jesus, it's like walking into an oven. なんで it was turned off? I think so. I guess because nobody was in here before. So sorry, that's maybe my mistake. I should have. 皆さん、僕たち3、40分間クーラーのない部屋でずっと僕一瞬だから今日何やったっけっていうこと多かったじゃないですか。なんか一瞬記憶飛ぶことが多くて、熱中症でねぶっ倒れないようにしないといけないんですけれども、ヤムヤムチキンでも食べて後でまた元気出しますね。そう今日はいろいろとその違いが出てきました。面白かったですね。あとはショーンの1年記念日っていうことなので、これから毎月ショーン1 year and 1 month anniversary だねっていう風に台本なし英会話レッスン、台本なし英会話レッスンのアニバーサリーは毎月やっていける？ Yeah. いいの？Every year. Sure. 台本ななんで？About 台本なし英会話レッスン can we celebrate every year? Every year, yeah, it's fine. Because a year is a thing. Sorry, every month. Every month? No. 僕とのその記念日もダメだそうですね。なので1年ごとに区切っていきたいなと思いますので、改めまして皆さんいつもショーンのサポートをいただきましてありがとうございます。Yeah, thank you very much for all your lovely comments. I get comments like after every episode goes up, I get like several comments from people saying, I really enjoyed the episode, I learned this, I didn't know this, and that gives me motivation. So. そうですよね。でさっきの会話の中でも出ましたけれども、いろいろと環境が変わっていくとともにショーン自身ももっとこれ頑張ろうとかあれ頑張ろうとかね、見えてないところで頑張ってくれてることもあったりすると思うので、お互いにこれからも話し合いながら、そうですね、60周年とかを迎えられたらなと思うので、その時はヤムニョンチキン 15×60 なので900個、差し上げたいなと思っております。今日の番組の感想コメントはですね、インスタグラム台本なし英会話レッスンのコメント欄であったり、ツイッターハッシュタグ台本なし英会話レッスンつけていただいて、投稿してください。僕は英語のソータという名前でインスタグラム、ツイッター、YouTube やってます。今回 BTS の、パーミッショントゥダンスの、発音解説をまた YouTube でやります。ショーンはショーンブラッドリー数字で調べていただくとヤムニャムチキン食べてるところを見ていただけると思いますので、概要欄からぜひチェックしてみてください。次のパート2のお話では僕たちのよりパーソナルなアニバーサリー、大切にしているアニバーサリーなどをシェアできたらなと思っております。では皆さん、次回のエピソードでまたお会いしましょう。バイバイ。